Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde uan Sombar sal ong·a. Tarikde 18 April 2022 tarik ong·a. Arake da·o an·ching ia pringni koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara Meghalaya aro Assam border issues-ko namatna gita Meghalaya sorkari aro Assam sorkariara mingsa deal-ko ka·aha, uan MOU-ko sign ka·aha. Uarake give and take dakgipa policy-rangko dakenba MOU-ko sign ka·aha. Ia sign ka·anio adita Meghalayani a·arang Assamchina chapatako man·angaha, watatako man·aha. Ianina bang·a political dolrangan aro NGOs-rangan aro songrang jerangan Meghalayaniko Assamchi watatako man·achim uamang jegalaniko daktokaha. Iako dakengon Garo Hills-ni NGOs-rangba nangnikjaenba ia ong·a obostako daken nie dongna sikjaenba uamangba je songrangan Assamchi chapatako man·ahachim uamangni duk mitchiko nikenba uamangna support-ko ka·na inenba Meghalayani a·ako Assamchina on·atjawa inenba uamang re·baenggipa April-ni 22 tariko Turao uan Law College field-o dal·begipa re·jomaniko ong·atna gita am·enga. Uni gimin, je bang·an ia border issues-o bang·a neng·nikanirangko chagrongengachim, uamangna ka·sachakgenchim ong·ode ua re·jomaniona Garo Hills-ni manderang bako ra·e support ka·ena gita man·pagen inenba uiatna gita namnikjolenga. Arake ua re·jomaniko ba rally-ko organize ka·enggipara GSU, AHAM, FKJGP aro gipin NGO dolrang ong·a. Apsan daken, ia border issues-ko namatna inenba ia MOU-ko bang·a manderangan je sign ka·giminko jegalaniko dakenga, arake political leader, NGOs-rang, arake dingtang dingtang manderangba jegalaniko dakenga, songnokni manderang. Ianina Meghalaya a·dokni BJP dolni gitaba ia MOU-ko sign ka·aniko ra·pilchina gita agangrikna gita Assam a·dokni BJP dolrang baksa agangrikgen inenba agananiko dakatenga. Iako Ernest Mawrie agananiko dakataha. Dingtang dingtang political leader-rang je bang·an ia MOU-ko jegalenggiparangara ong·aha, uan UDP aro AITC dolrang ong·a. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Mejia re·anggipa Sonibar salni bako BSF-rang Bangladesh border-oniko ian West aro South Garo Hills district-rangoniko bang·a chu botolrangko, jekon churangko seize ka·na gita man·aha. Uan 1200 chu botolrang gnangchim. Ua churangko Bangladesh a·songchina smuggle ka·na gita jotton ka·engachim, indiba uarangko rim·na gita man·aha, seize ka·aha inenba parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Tamil Nadu a·dokoni saksa table tennis player, uni bimingko Dina Dayalan Viswa inenba minga, ua bilsi 18-san ong·kuenga. Ua Shillong-ona re·baengmiting somoio Ri Bhoi district-o gari a·sel ong·changaha. Uano ua janggi galna gita nangaha. Unbaksana sakgittam gipin uni ripengskarangba ian Guwahati Airport-oni Shillong-ona tourist taxi-o re·angengachim, re·angmiting somoio rama accident ong·aha ba a·sel ong·anio ua sakgittamba sagnako man·aha, ua an·tangde ua dingtang bijou hospital-china re·angmiting somoio ramao siaha inenba koborrango parakatenga. Arake uamangni maini gimin ia saksa table tennis player-ara Shillong-ona re·baengachim. Ian Shillong-o da·al saloni 83 Senior National Table Tennis Championship-ko a·bachengatengachim. Uano participate ka·enba ua Shillong-ona re·baachim. Indiba ia a·sel ong·changaha, kal·na skangan ua ramao gari a·sel ong·enba siangna gita nangaha. Minggipin kobor, Assam a·dokni a·gipi Congress-ni saksa dilgipa, Congress Party-ni dilgipa uni bimingko Ripun Bora inenba minga, ua uni jikgipa uni depante uamang Congress doloni ong·katenba da·ode TMC, Trinamool Congress Party-ona napangskaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Assam a·dokni Tinsukia district-ni kobor ong·a. Bilsi 9 ong·gipa me·asa bi·sa uni bimingko Suman Karmakar inenba minga, mejia re·anggipa Sonibar attamchibara uara an·tangni ripengskarang baksa biap damsao roengachim, ua biapko Hindu dingtang mancha mila mandir inenba minga. Uano roengachim, uni ripengskarang baksa maina ua ma·gri pagrigipa ong·a. Roangmiting somoio uara current-ko ba wire-ko dangtap man·aha. Jia uno line dongachim. Uko dangtap man·on current sala man·enba siangaha inenba parakatenga. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo ong·enga. Ia kobolko parakateon anga na·simangna untisoko u·iatna gita namnikenga. Anga ia a·song damgniniko bimingrangko mingdamjoa. Maina aditan updates-rang sokbaha. Ia a·song damgnini bidingo kobolrangko ra·baon ian monetize ong·joanggiparang kobolrang sokbaha. Uni gimin anga ia a·song damgnini bimingko changni changde mingtaitaitojawa. Indiba na·simang ma·sichakpachina anga na·simango mol·molatenga. Dake me·salni bako je Rus ba Rasni, na·simang ma·sichakbo ia a·song aro damgipin a·songni dakgrikani jagnimang ong·na gita am·pilengaha. Dake ong·engon bang·a manderang siangaha aro bang·a manderang saknako man·aha. Ian Ukraine a·songni manderangde a·songtangko wate, nokjamtangko watenba gipin a·songcharangchina katangtokaha. Dake ong·engon, me·salni bakoba Mariupol songjinmaoni sipairangko Russia ian Rusni a·songni sipairangara bame on·china gita aganengachim. Indiba uamang bame on·ja inenba jegalaniko, jechakaniko dakangaha. Sia sijaona kingking uamang dakgrikaniko dakanggen inenba iachi dolsagipara aganatskaenga. Bame on·china gita aganoba uamang bame on·ja, indiba mai ong·gen ma·sija da·al salni bakoba. Iani bidingo ma·sina gita man·kujaenga. Uan dakgrikanide ong·enga. Me·salni bako je dolan chadrapengachim, ua dolrangara bilongen bang·a dingtang dingtang songjinmarango bomarangchi, rocket-rangchi, goenba so·otanirangko dakenga, dake chadrapanirangko dakangaha. Jekai Mykolaiv songjinmarango, Kharkiv songjinmarango. Kharkiv songjinmao chadrapani a·selan sakbonga manderang siangaha aro gipin sak 13 civilian manderang saknako man·angtaienga inenba parakatenga. Minggipin koborara dake ong·a. Bang·a Poland a·songoni refugee-rang, jemangan Ukraine a·songni manderang ong·a, uamangara a·songtangonan re·bapilanirangko dakengaha inenba parakaniko dakenga. Da·o beben dakgrikanide dontongkuja maini gimin uamang a·songtangonan me·jaskangode katangpilenba da·o re·bapiltaienga. Iarangni bidingo name dake ma·sina gita man·ja, indiba uamang a·songtangonan re·bapilengaha inenba parakatenga. Minggipin koborde ian ong·a. Ian dokol ka·a cha·enggipa a·songni President Zelensky-de aganskaenga. Chinga an·tangtangni a·ako gipin a·songna on·jawa, uamang dokol ka·genchim ong·oba chinga an·tangtangni a·ako wate on·jawa. Chinga sia sijana kingkingde dakgrike dongaigen aro bilsi 10-naba chinga uamangko chel·chake dakgrike dongaigen, chinga wate on·jawa inenba agananiko dakangaha. Minggipinara ong·aha. Me·salni bako da·sia aganatgimin gita Mykolaiv aro Kharkiv songjinmako chadrapanirangko daktaiaha. Iano sakbonga manderang siaha, gipin sak 13 manderang saknako man·angaha. Dake ong·engon bang·a a·songrangan ian chadrapenggipa a·songko namnikjaenga. Jegalenba agananiko dakenga. Dake ong·genchim ong·oba ia dakgrikaniara dontongjaenga, jagni gapna am·pilengaha. Da re·baenggipa 24 tarikode uan jagni gapgenok. Dita dakgrikani ong·beenga, indiba mai ong·gen ma·sija mikkangchi. Dake ia pringni koborangode inon dontongaigenok, bainon bon·aha, sakantikon nisanina mitelbea.